Salut tout le monde. Alors, c'est Mademoiselle Nouki. Aujourd'hui, je fais ma première vidéo et je vais tester deux recettes de slime. Mais je ne sais pas encore ce que ça va dire. Alors, pour la première recette, il me faudra du shampoing. Ensuite, de la pâte à dentifrice et de la farine. Alors, je vais commencer. J'ai déjà... donc, je vais mettre le shampoing. Là, c'est bon. Vous allez voir, voilà, c'est comme ça. On a de la pâte à dentifrice. Attends, j'ai déjà débouché. Voilà. Juste prendre le bouchon. Alors là, je vais commencer un peu à mélanger. Regardez comment ça fait parce que ça va pas trop bien. Donc, on va vraiment voir. Commencer à mélanger. En fait, c'était du jaune et du rose. Mais je crois pas que ça va aller trop bien. Mais en attendant, ça fait un peu comme du orange. C'est joli. J'adore. Alors là, ça fait un peu du orange, du rose un peu pâle. Voilà. On va rajouter de la farine. Si je mets pas beaucoup, c'est parce que je sais pas du tout le résultat. Ça soit trop bon. Le dentifrice. Bon voilà, je suis en train de mettre la farine. Je sais pas du tout la quantité. Du coup, j'en ai mis beaucoup. Parce que j'ai envie de faire un grand slime. Mais là, c'est en attendant, c'est en train de faire un petit slime. Oh non, ça commence à faire une pâte. Je sais pas si vous voyez. Je vais vous montrer plus près. Ça commence à faire une pâte. Un peu rose, je sais pas comment dire. Bon, voilà, ça fait une pâte. Voilà. Oh, je crois que j'ai mélangé un petit moment et après on se revoit. Bon, je vais commencer à prendre à la main. Oh, ça donne pas trop envie de toucher, mais voilà. Bah, on est obligé, hein. Ah, c'est tout collant. Je crois que je vais rajouter un peu de farine. Je crois que je... Bon, pendant que je rajoute un peu de farine. Ah, j'ai les mains toutes sales. Berk. Donc, je vais rajouter un peu plus de farine. Voilà, j'en ai rajouté un peu trop à mon avis. Mais c'est pas grave, hein. C'était beaucoup trop coulant après. Et après, s'il faudra rajouter des trucs, ben, on rajoutera. Ok, du coup, je vais prendre la texture. Oh, ça commence. Ah non! En fait, j'ai peur que ça fasse tout rater. Parce que ça, on est qu'à la première. Je suis triste. Après, je devrais laver. Ça fait un peu une texture. Ça s'étire. Mais je crois qu'il faut encore que je rajoute un peu de farine. Ça s'étire pas très bien. Mais je rajoute un peu de farine. J'aime trop la couleur. Je sais pas si vous voyez, mais c'est un peu rose, pâle. J'adore. C'est dégoûtant les mains. Moi, j'ai rajouté un peu de farine. Je crois qu'il y en a déjà dans le bocal. Hein. Du coup, j'ai un peu mélangé en bas. Donc voilà. J'ai rajouté de la farine. On va voir qu'est-ce que ça donne. J'ai enlevé un peu ce que j'ai. Bon. En attendant que je mélange, je pose. Bon, on dirait un peu de la pâte à modeler collante en attendant. Attendez, j'ai envie d'essayer quelque chose. Non, ça marche pas. Oui, ça marche, mais... Oui, ça s'étire pas du tout. Écoutez le bruit. Regardez. Ça fait pas du tout. Alors, je vais rajouter un peu de farine parce que c'est vraiment hyper collant. Ça veut rien dire ma phrase, mais on va rester... Bah, j'ai pas vraiment une preuve, du coup, voilà. C'est pas grave si on fait des fautes d'orthographe pendant qu'on parle, ça ne veut rien dire, mais voilà. Du coup, c'est bon, ça ne colle plus, mais ça ne fait... Oh, ça s'est étiré. Ouais. J'ai enlevé les ciseaux ici. Regardez, ça s'étire. Enfin, non, laissez tomber. Bon, alors, la première pâte, elle est bien cool. J'aime bien. J'adore la couleur. Ça sent hyper bon. Mais ça n'a fait pas du slime. Ça m'a fait juste une pâte. Mais elle est cool. Très cool. Il faut juste que je... Ah non, mais pourquoi ça colle toujours? J'ai l'impression que cette pâte, elle est faite pour coller. Ouais, peut-être, hein. Peut-être que c'est une pâte à colle, ça veut rien dire.
Voilà. Ça colle moins, là, ça colle pas du tout. Et voilà la première recette. Je sais pas si elle est... Alors, ça donne pas du slime, mais j'adore la texture, j'adore la couleur. Ça sent très très bon. Du coup, on va tester la deuxième recette. Bon, j'ai mis pause parce qu'il fallait que je lave. Bon, j'ai pas vraiment bien lavé parce que j'avais un peu la flemme. On va tester la deuxième recette. C'est du papier. Bon, j'en ai pris qu'un seul parce que je sais pas ce que ça fait. Du coup, j'en ai mis un tout petit peu. Et du shampoing. Attends, elle est déjà où la deuxième pâte? Ah, elle est là. On va la laisser là. Trop mignonne. Alors, parce qu'il paraît, il faut couper des petits morceaux à couper. Voilà, on est en train de couper. Désolée, j'ai dû mettre pause parce que ça prenait vraiment 3000 ans. J'ai pris qu'un seul papier, mais il y en a déjà assez beaucoup. Il y en a déjà assez, je trouve. Moi, je sais pas. Voilà. Attends. En fait, si tu poses, il n'y en a rien du tout. C'est pas grave. On va mettre le... Oh non, c'est tombé la caméra pendant que j'ai fait n'importe quoi. Pourquoi j'ai fait ça? J'aurais pas dû appuyer aussi fort, désolée. On a dû entendre un petit bout. Bon, je vais mettre le shampoing. J'ai trop peur, du coup, je vais mettre un tout petit peu. Oh! Voilà! J'ai presque rien mis, mais j'ai peur. Du coup, on va commencer comme ça. Ça commence bien. Ok, c'est chaud. Et ça fait déjà une pâte, regardez. Enfin, non, pas du tout, c'est juste des papiers collés ensemble. Ah, donc je vais mettre un tout petit peu plus parce que là, j'ai vraiment rien mis. Si vous avez vu, vous direz, oh non, mais t'as vraiment rien dit. T'as vraiment rien mis. Bon, je vais mettre un tout petit peu plus. Je vais pas mettre devant la caméra. Hein. Il faut pas que j'appuie trop. Il faut plus que je le pose aussi fort qu'avant parce qu'avant, ça a même fait tomber la caméra. Donc, ça commence à faire un peu une pâte blanche. Non, un peu jaune vu que... Donc je vais déjà toucher un peu. Qu'est-ce que ça donne? Alors c'est dégoûtant. On va rajouter un tout petit peu plus. Peut-être que c'est juste parce que j'ai pas mis assez. Hein. Là j'en ai mis un peu trop. Je vais mettre pause pendant que je mélange. C'est bon. Ok, on va pousser cette pâte d'ici. C'est bon, c'est en train de former une pâte. Voilà. Je vais un peu plus mélanger. Ah, mais il y a un petit bout que j'ai pas du tout mélangé. Du coup, ça fait un côté tout blanc et un côté, bah, c'est tout normal. Tout jaune. Ah! On commence un peu à toucher un tout petit bout. Pour voir qu'est-ce que ça donne. Alors, ça donne une texture un peu bizarre. Je sais pas quoi dire. Ça me dégoûte un peu, mais voilà. Alors, on va continuer un peu à... Ah, c'est tombé sur le bureau! Oh non! Alors, voilà. Rajouter un tout petit peu plus. Je sais que ça peut marcher, mais il faut toujours essayer. Hein. Allez, marche, s'il te plaît. S'il te plaît, j'ai pas envie de rater ma première vidéo. S'il te plaît, mon petit slime. En fait, non, mon petit papier, vu que ça fait même pas encore du slime. Donc, je vais prendre le papier un peu dégoûtant. Je vais le mettre dans ma main. Eh, ça fait du slime! Non, je rigole. Ça fait juste une pâte un peu dégoûtante. Que ça me dégoûte. On dirait du papier avec du colorant Berk. Oh non, j'en ai renversé, regardez. On va mettre un petit peu plus de papier parce que peut-être que c'est ça qui manque. J'ai raté mes 2 recettes. S'il vous plaît, dites que j'en peux faire encore une. Dites que j'ai une idée pour faire encore une, s'il vous plaît. Ça tombe, tout tombe, tout tombe. Nous tombons, vous tombez. Elle tombe au pluriel. Oh! Alors ça donne n'importe quoi. Vraiment. Je suis un peu triste. Peut-être qu'il faut juste que je
Faut juste que je mélange un peu avec mes mains. Peut-être qu'à la fin ça va donner, ah je me suis coupé ici le doigt, du coup maintenant vu qu'il y a du savon, du coup ça pique. Bon, je vais mettre pause pendant qu'on mélange parce que c'est pas très intéressant. Waouh, regardez, ça donnait une pâte comme ça. Non, je rigole, en fait elle est là et ça j'ai pas du tout réussi. Donc en fait j'ai pas du tout envie, j'ai pas envie d'assumer que j'ai raté mon slime, du coup je vais continuer à mélanger jusqu'à que j'ai plus d'espace dans mon téléphone. C'est tout. Ah, j'arrive pas, aidez-moi. Même si vous pouvez pas m'aider. Je vais la mettre près de la caméra. Regardez comment ça a l'air pas du tout bien, comment c'est mauvais. Si quelqu'un réussit, c'est vraiment parce que soit parce qu'il a beaucoup d'expérience, ou soit c'est parce que moi je suis nulle en faisant du slime. Mais je crois plutôt que c'est moi qui est nulle en faisant du slime. Donc, j'ose pas le dire, mais on a raté les deux recettes. Hop. Bon, je vais ranger. Donc voilà, on ne regarde pas le papier. Voilà, c'est la fin de la vidéo. C'est la fin de la vidéo. Ah, c'est cool. Non, c'est pas cool. Voilà. Du coup, il y a... Et j'aime trop ce pur, écoutez. Bon, je crois pas que vous écoutez, mais voilà, j'aime trop le casser. Bon, c'est pas grave, on va tomber. J'ai raté les deux slimes. Bon, c'est pas du tout des slimes, c'est n'importe quoi. Celle-là, ça ressemble un peu à une pâte à modeler, pas trop pâte à modeler, qui sent hyper bon. Ça sent tellement bon. C'est trop bon. Bon, en fait, je l'ai même pas goûté, mais ça sent trop bon. Bon, je sais pas si vous voyez vraiment la couleur. Bon, je l'ai dit une millième fois, mais c'est pas grave. J'ai utilisé ça. C'est un petit dentifrice de bébé. Parce que voilà. Donc, voilà. Alors, c'est la fin de la vidéo. J'espère vraiment que vous avez aimé la vidéo. Mettez des pouces en l'air. Ok, c'est bien. Si vous mettez des pouces en l'air, bah, je serai contente. Abonnez-vous. Commentez la vidéo, partagez la vidéo et surtout n'oubliez pas de vous abonner pour la deuxième fois, j'ai déjà dit, et d'activer la petite cloche. Clean pour savoir les... Bon, et s'il vous plaît, abonnez-vous aussi à Framboise et Petites Fraises et aux licornes du web. Au revoir.